estoy grabando, cállate. Ay, Dios, te huele mierda. No me huelen los pies. ¿Por qué te vas? No grabes. ¿Alguien se dio cuenta? Oigan cómo está roncando. ¿Se alcanza a escuchar los ronquidos? Sí. ¿Ya oíste, güey? ¿No se escuchan los ronquidos? No sé si me quieren espantar, güey, o están roncando. ¿Qué? Digo. Ya, ya, dale, ya. Ya, it's too much.